Ua tutonu tutoa tu mua pia me matatu sa. O le tātou whawhitai e vi inga malwhane tanga lea. I le tua le whawai papa. O le malotu to tasio Samoa. I lana ta inga lofa o tātou wauria mai ai. Le nei tau sanga fōru afi mare lofu tasi. Sa tātou whawhengai le nā tau sanga ua mawai. Ma le anoano o le mauwhawhatia tā mai. O le fuawhanga. Naru i tau inai lo tātou wō le whātua tua. O te whātu lau ma whātalo whātuai. E pa ia Samoa i on tūlanga whāru pēr. Pa ia ua popo ma pae le solo ia. Le fio le au ma malu o le malo. Lau fionga tui mleri whano. Wa le toa ma lau ma siofo. Le fio le sui tofia. Lau fionga le ma mero pati. Ma lau ma siofo. Le tāwhatolu o i tūtino fi whātauangai. O pulenga masani. Whaare malo e whaafoe ai. Whainga malo te mokalasi. Ai ale tapo inga mamalu i ainga malantu tama. Tula to ainga mwhadu polu tofia. Tu mua mapule tu au malantau ainga l'tai malawaa o whono ti. A fio whaululunga mtanga luenga mwhalapo ptonga. Male au whinga luenga l'tato malo. Sa fita i tunga. Ile au malipo i tiute kusai maloto vala wina. O te whatalo whatfo i sui o malo mwhalapo ptonga. O tātou paanga tu mau. Te nane whaurulunga o company mapisa nisi ese. O lo ngafa malati na el tātou te mau ainga. Liu le vai o sina futulua. Tu luna le fio. O le liko vana marifanga malo tutuila marimotu sa. O mamalu fasino le fare le mai sa e mal fare le mai sifo. Le nofo a maupu. Ali fatui. Toto maupu le manu tele. Matua le tuu i le whanono ngā manua le ainga sa le vi. E le o mapu le whaasifo i luma le tua ina i a tō manu mo sa mo na lua. O mamalu atoa ia sa mo nei matato usa malo i sa mo i sae nunu atu whaatini o tau sala. Pea tato uto e tō manatu i tua wa afu le lea le ne tau sanga mai lava. I le tau whaiwi u o le luafe sulmalaiva. Na tātou whenga iai ma whaamai o le misela. Whaawau mai ai i le COVID suliva ma tōtu ngā whasotai. Mo le poipoinga ma tong fitinga. O lolonga foi ma tā whenga mātu ia ungese. O vai tawhi fulo so ma vai singano i la sulvalu te sema. Na patua whaatama iai le tele o loa whale o loa i le taulanga. Ai ma whanua ainga alala i au tafo vai tafe. E le tala whata i lava o le taulanga i pia. E le vai tau tonu foi lea na fiai fiti matonga i a whafuli fo. O se whamanatu i le mala pito mtau tia lo whianga i nei male lalolangi atoa. O swinga matu iaia o le tau tātou te mōli mau ina pēr nei swinga. I TV, ia so uma i malafa penei. Sa le masania ia tunu uma lalolangi. O lo whanga solo ati na tele al malo. E tango fiai le malala nei o lo longa. Ua levo na fiai tatu taulanga. Ia pia. Sa tapai le malo, le langolango, le onsai. Male whaparipale. A al whaiva le awhinga luenga al tatu malo e whatino. Le latu au nanga. O vau fo e ma polo inga faltu la fono. O fana velave matu ya. E fatino ai ngā luenga la vea il tato malo ia le fa la velaveina. O whainga tawolo e fa foia i le nganga nau tai. E ave le fsoswani e o tau ia i le fsoswani. E wilava i le ngā o yo inga al tato malo. E fa vai i le nganga le lei. E tupua e lava winga malangona faltangata ua whao e le tā. Mātou te avatu ai malu i poenga.
Ye o mafutia on Apollo inga mavavao. Tonu tau fia le popea se nu. E sau fo ia o nu e fo la mea fo ila ngona tinga. I le tonga e o malama o tō whāra loto ma leu tauta ma mao e whetā lai. Wha malora ngā lulue e le ngata company business SS. Ai whapea fo i la tau o ngā lue ina le lau ele. Whapea le ai ngā tau tai. Whaftai whaptoa i le whatu ai ngā tausi ari i mwhai pula nu. I le whatu mawina o le nofo le lei ma le amio puleo nu. I nei o naso i le lofi mai o a mionga whawhafo. E le peti ai tātou tū manga nuu ma mawhitanga tō a while mu. O le mea moni e vai loa pulenga ma maru ali i mwhai pule le ai se to e tō a while mu. Ma le nofo le lei o tātou nuu. Whamalo i ngā luenga le lei a komiti a tina whaletua matausi sa o ao ma aunga whapae. O lo lango i polkalame SS a le tātou malo e atia e ai ma tā whai ioi whaatina a wā whaalavelave whai o ainga le wha au le leo nu o le pae ma le auli o mea whele ma mea manumi e toi tau wha mawholofola o le una ia whai pēo tātou polkalame matina SS o lo whaaponga iai le tātou malo i le minstama le mtanga ruenga o tina. O leo la tia e songa ma finfinau mo mea sili. O le tātou lea tofi mai le tua mai lava i le amatanga le fōwhanga o le langi. Na ia polo iai tātou te maua tā mawha i le afu o le tino. Lea se mele le e maua ma le file mu. Lea ua tātou matau fe memea ma le mautonu o malo mau o loa le lalangi ina o pepesi le virusi o le COVID sfluiva. Ai a Samoa. O lo lava pēr tā mawha mai lava i o tātou lau whanua mai mawhi ngota mai lo tātou ngātei whale. O le langi soifua lea e whamauni ai le mau e le o tu au noi na si o tātou atunu e le atua. O le whiauta i ala lea al Christmasi na malele i ai. Lana fionga i lao ma malu o le tātou malo. Whapito au ngawha le whawhitai. I o tātou paanga. I le lātou fo i a nganga fsoso ni mai i a Samoa. E tupu le alofa wha Samaria ngale le. I le lātou mātou mai o lo whai fo i le tātou sao. E le o le whanangalonga atu i le afu le lingi. O lanto fo i tangata lafo la fonga. Pe fausia fo i ni fuafuanga e tupu atili ai le paie. Ma leola whaalangolango. O lo iai sa monei ofisa tātou paanga umalava. O lo o lato mātau le lei. Le whaangata tau o lato fsosoani ai meise mafo faunga ma whaasalalonga whaalau e tele. E ono whatupu ai le paie. E ono te vai le anganga fia fisoso ani mai. Na tupu mua i Samoa mala mawa e o le tātou te mau ainga. I winga whapea. Tātou te le toi fia o iai. O le au ato lea o fuafuanga ma mau mati nae. O lo whainei ina i o tupu te mau ainga o Samoa. Ma si tia maurungai le soifua whaona po nei o nai o tātou tangata lau tele. E whapei ona toi whaatulanga maurunga i nei lo tātua tunu. E le malo au whatasi taru mai le tausanga lua fe sulmal wha. Wa ono nei tausanga taruai. Mai le lisi o tunu mātitiva o le larolangi. Wa avea nei Samoa mātunu wa si tia maurunga lona tama oainga. To a middle income level country. Pe taomi ilalo fua le leo le soifua ngalue. O tātou tangata o lo awala mai ai whaamanianga al CCS. E ono ala langa mai ai lava maa maala. Ona ele tuua whaare longa manu whaifo mai langi. Mo si o tātou atunu e awai. Ona tātou whaafo i le vi ingo le whaafitai. Ia leo noa i le tua i lona le tu la fo ina. O si o tātou watunu. E le ngalo le langolango whaifai pia mai.
o tanto ainga o lo tapu i ma mai ia tunu o lo o alalai e sa ili manu mo whanau o au o matua whawhitail ngā lulue whawhitail sosa ni mai i ainga o lo o tau malai e leo mesina a wā whanua maswafa o ainga wa whamaunia nei tu la fono tau whaofi saso ona vivesi ai ma walo ia nei tu tonu o le tu la fono sili o le malo tu to tasi o Samoa le whawai le malo si wato toi watu i le tu tino whaane whamasinonga whanua maswafa e tango fi ai mata upu ma ale o lo ia ni ese inga o ainga i whanua maswafa e whape ona la vasi iai o tātou mātua na lato fausia le tu la fono whawai i le fono whawai o le awhi pisa lau wonu sfuru o le lanto finangalo manino lea whamau i whelafu lafo inga le fono whawai o le awhi pisa lau wonu sfuru o mea ia o lanto le mawhai o na tuu i whawai ona e lamatia ai se whai unga malo o whatasi e le tātou tālo sanga o tu inatu ia e tūto tasi e le malo o Samoa ia tu mai i se pāle mene o le lumanai la tau te tāngo fia me tonu uma ia lea ua i tono le tu la fono sasa ona vevesi ai nei la tau na te te o hafo ini fina ngano whaitau ese o upu masani le atunu le nei e te tele pe senga e matua i le o lafo mai le fatua tuanga ia i mato nei o lo tau malai samo nei ua masani mai tu ainga whapita auri ese whanei ona pōle soi fuanga mau pēle to vai wā tātou tū maanga masani whawhola mea i fe ese inga whaale loto i whale o matai ia o loo sawa whae te tono le pāle mene o Samoa e ese ai ma pāle mene o isi malo o pule whaasolo atoa la tau pulenga o tangata anu ese mai ima o wa la tau pule o la tau malo mai le whaia ni matai o le atunu le nei ni tu la fono e toi a whai nai whanua au ainga o loo la tau wha sa oai a tonu e leo toi mau te tala o tātou tua oi o whi malanga inga. E no maua tong whitinga tu mau o le vairusi o lo a fiai le lalolangi atoa. Ia toa pēr le tai. Ma ia maua o tau i le file mu. A wale so ona vivesi fua in whaalinga le whaavaya e aluatu i nei o ma oi masani nā. E tu tonga e yaso nei o whainga whaa ke mu pe e tupu ai le se ma wai ma va no mo ngata na folawa tuai e atia e ainga ma whanau ai te i watoi whaafoi mai in morianga le wha tupu vives e peol to tele o toi whaafoi mai Australia, New Zealand ma Amerika e nai masina o lo te toe hano whaiva Samoa ilana whainga whilinga lau tele ele tofio sui mo no fo i tu malo ele pale mene o Samoa fataua le filfilinga mautinoa e ala mai ai le manuia o ainga ai mai se whanau lalovaoa o Samoa o le ulua territory leo saufa inga malo o fatas na whamatu mai iai le whatangana whapitoa molona malo ia tu to tasi i le awhi visalau no lua. Le masulu iwa tau sanga taluai. Na whanaulango ia i le malo o whatasi i se whai unga. Mo le anu le mau territory le laulangi o lo talia. Pei ulele ma file mul taun unga tu to tasi o Samoa. Wa ave ia i le wha mua ai mata i tu. Mo nisi whai unga o lo whateltari. Ina o tau le le whamoe ona whatu a wha solo lo lea ona whatu to tasi isi malo e le Pasifika, Afrika, Makaripiane o le winga o ia mea o le fisili lea taua
o le tali ua matua le malo Samoa. I le saufainga malo o le lalolangi. Ua tātou masani i le filifilinga o whainga malo wha temo kalasi e tausili. I mea sili mua tātou whanau lumana. Ia so'o ai pēr le whau ma le whau. Lafo le au whaingaranga te tofi le tua mo le lātou whaano no ngā manu. E ne ia tōni manu mo Samoa e ala le musunga lilo le tofia o se malo e whaatauta ia le tātou sā o whainga malo i le paia inga fau le palemene e le tausanga fau. Ua whailo nei whalau e tele e le fono e kalesia so fatasi le vai aso tālu sanga le tātou atinu atoa i la amatanga o Januari. Tātou te whaasifo ai i lumo le atua siri esi e momoli le whaftai i lana taita inga mai o Samoa i le tele e ngadwa ma le sowa to atu ngā SS ua tuana i atu. Aia le tātou wholaunga o le amatalia i le nei tausanga. Tautai ma foi mua pēr le atua o le whawai o le tātou malo ia sao e matau. O tātou lava singa uma mo le nei tausanga fō. E manu tele le tausanga fō soifua.